Succionador aspirador de secreciones 7EA. Uso adulto y pediátrico, ideal para uso en clínicas, hospitales, consultorios y servicios domiciliarios. Poder de succión de 15 LPM, permite amplio poder de succión, irrigación y aspiración de secreciones en la vía aérea. Motor libre de lubricación aceite, alta presión de vacío. Control de llenado automático. Control regulable de aspiración. Cuerpo en material plástico de alto impacto que permite un fácil lavado. Corriente 110 voltios. Accesorios, una botella de 1000 cc, una manguera para succión, un filtro. Lo encuentras aquí en Tecnoin, tu proveedor de equipos médicos.